Welcome, welcome nɛy diaal tɔ nɛɛnɛ tɔ bia rɛy kä mal amath. All right, cɛ nyuɔr, nyuɔr kɛ mal. Ni ti naath diaal nyuɔr kɛ mal. Ɛ lar mi tɔt. Malɛ, malɛ, malɛ. A din ma tɔt mi a wanɛ ma a mɛ rɛ go̱o̱r ba play. Mal yɛ bɔŋ. Yakɛ mi kuɛ cia. Takɛ information mi wëë kä lɔ Nuɛɛr. Luaŋä kɔ bia cia malɛ mi gɔaa lɔ. Brother Lamrat malɛ. Malɛ, malɛ, yien malɛ. Tɛdi dear brother. Ya budi di cia thiaŋ di. I think thiaŋ ni yɛn. Din mi tɔt ni ɣɔn ɔ kä play mäth mäth ɛlɔ̱ŋ gua̱a̱th mi tɔt malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Gatdör malɛ malɛ. Yap. Kɛ nɛr yɛn diaal nyuɔrɛ kɛ mal. Rɛy wec mi a wanɛ ma kiɛt a dit mi a gua̱a̱mɛ liɛp a ŋa math. Okay. Aŋɔ ci lɛ tuɔɔk bä mɛ ci nuɔr wä lɛ gäk ji̱n. Ci diit dan cɛ thuɔɔk gua̱a̱th ɛ duŋ ti̱i̱t ɛmɔ. Dhuaada Nuɔr weu. Yuanyä Nuɔr weu munda mi nan yɛn jɛ gueth. Dhuaada Nuɔr weu. Yuanyä Nuɔr weu. Yuanyä Nuɔr weu munda mi nan yɛn jɛ gueth. Yuanyä Nuɔr lɔ weu. Yuanyä lɔ weu. Yuanyä lɔ weu munda mi nan yɛn jɛ gueth. Yuanyä lɔ weu. Yuanyä lɔ weu munda mi nan yɛn jɛ gueth. Yuanyä lɔ weu. Cɛ lɔ weu yɔny. Wa a kɔ ben kä news kɔn cɛ nɛy nɛy diaal tɔt wan luaŋ kɔ bia nam bia cia. Kɛ nya message mɛ wɛ kä nɛy dɛ kɔn te kä dhɔr mi cɔal kɛ Kuny Kɛw Payam. Kuny Kɛw Payam mi tɛkɛ nɛy tia̱thi̱n. Wa tɛkɛ nɛy ti ca luny kɛ jɔkdun ti bi wä ti ba jay ni Kuny Kɛw Payam. Ci wur mi cɔal kɛ Maboth Dhɔl i̱ wa jɛ ni cɛ nɛɛkɛ cɛ kä luny piny wɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. Mi ka̱ŋ kɛ na kɛn kɔŋ ŋa̱c kɛ jɛ gɔaa wee jɛn ci nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ dhɔaar cikɛ wee ram kɛ ma cia liŋɔ. Kä cɛ tuɔɔk tämɛ go̱o̱rɛ jɛ waŋdun a te jiɛn ɛ yɛn ji̱ Kuny Kɛw Payam. Kuny Kɛw Payam ca yɛ luɔ̱ny naath. A wa cikɛ jiɛɛn kɛ wec Dɛɛŋ cikɛ ben ka rimni right now ka rimni. Ŋäc yɛn rim kamdiɛn distance diɛn kɛnɛ Kuny Kɛw wä pek mi ni̱n te thi̱n ɔ. So ruac mi ciek kɛ wä na jɛn a bek kä ŋa̱raar kɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ. Pla ɣöö laarɛ jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ci gua̱a̱th cop kɛ kui̱ kä ɣöö ɣän bä lia̱a̱ ciɛ ma̱a̱ri rɛw. Kɔ ciɛ ma̱a̱ri cä kɛ jiök. Ciɛ ma̱a̱ri cä kɛ jiök kä ci nɛy kɛ moc kɛ warning. Ci nɛy kɛ jiök yɛn ci bi gɔaa ni jɛn bi gaat bikɛ tɔ̱ raar kɛ ciöt jäŋä mi yɔal i̱ Salva Kiir Mayardit mi ca yɛn kɛ pampas kä Jubɛ. Yɛn a jiayɛ. Wur mi cɔal kɛ Maboth Dhɔl ca jiök loc ni kä Makal. Kɔn ji̱ cieŋ bi nɛy gaat kɛ nööŋ cäŋ. Ram mi tekɛ dhɔrä kä wa̱a̱t bɛ wä dhɔrä kä wa̱a̱t bɛ wä nyuur thi̱n bɛ tɔ̱t thi̱n kɛ gaatkɛ. Ram mi te ciëndɛ rɛy dhuaar nan mi cɔal kɛ Muɔ̱tɔt Payam ca jiök ji̱n woc rɔɔdun gua̱a̱th mɔ kɔ bi ji̱ ciëndɛ bikɛ ben ba rɔ Maboth Dhɔl ri̱kiɛn ca lat kɛ ruac. Ca lat kɛ ruac ni kɛ pek ɛn tämɛ ŋäc kɔn ɛ canɛ tekɛ 1 month. Ni kɛ ben ɛ bek kɛ naath ni cäŋ ɛ dan ɛ jiɛc kɛ dee ya i̱ ɣöö dhɔr mi cɔal kɛ Akobo East ben ɛ kä West. A gua̱a̱th bär ɛmɔ te naath tekɛ ruac. Ɛn tämɛ ci gua̱a̱th ben ko̱ ŋän bä lia̱a̱diɛn ba rɛw ko̱ kɛn ca lo̱o̱k kɛn. I think kɛ nɛy ti kɔn ɛ ca gɔ̱a̱r rɛy tuɔɔr ɛ ɣöö jɛn bi tuur ɛmɛ bɛ kɛ naŋ. Wee ŋä gɔaa yɛn i̱ diaal ɛ guic yɛn tɔ. Cɛ rialikä gɔaa nɔ ɣöö mi banɛ rɔ näk kɔn kärɔ̱dan banɛ rɔ ku näk kuanɛ rɔ näk lɔw ca lar kɛn ɣöö jɛn bia rɔ näk. Kɛ ɣöö yɛn ci wä gɔaa ni jɛn ɣöö bia kulɛ tɔ̱a̱t gua̱a̱r nanɛ ku gaat ɛ te thi̱n i̱ bi gaat kulɛ tɔ̱a̱t dɔɔr. Kɛ tɛkɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit mi la wa pampa rɛ kɔn kä Rwanda. I̱ ja wi̱i̱ i̱ gal i̱ penɛ gal lɔkä penɛ kä nyuur no. Ci ji̱ gan cikɛ lo̱k Muɔ̱tɔt Payam. Ala wec yio̱l ker. Wec yio̱l ker thia̱a̱ŋ Muɔ̱tɔt Payam right now teni gaat dieel thi̱n. Ci ma gaat ja̱a̱ni. Yuanyä Nuɔr weu. Yuanyä Nuɔr weu munda mi nani yan jɛ gueth. Yuanyä Nuɔr weu. Dhuaadä Nuɔr weu. Yuanyä Nuɔr weu munda mi nani yan jɛ. Puɔ̱ny na rol päl ker, päl ker ala wal i̱ päl ker ni lo̱o̱y. Gaat dieel ya rɛydɛ. An guɛy jɛ jal mi a jälɛ kɛn gaat dieel. Jal mi a jälɛ kɛn gaat dieel mi ci rɔɔdu yian rɛy kä min go̱o̱ri wä jɛn bi wä thi̱n bi yi̱n wä. Mi ci rɔɔdu yian rɛy kä min go̱o̱ri wä bɛ wä thi̱n bi yi̱n wä. Bi luni ɣöö kɔn män kɔn cɔal kɛ män dhuaar. Ciɛ nyier dhuaar kɔn te wanɛ mɔ. Ci nɛ rial kä kɛ dap. Bakɛ generation mɛ. Ma ci rɔɔdɛ thuk kärɔa bi nɛ lɔ dap. Ci nɛ lar yes. Cä lɛ mec kälɛ bi nɛ lɔ dap. Lar ni yɛ lär ɣöö di ɣä. Ca wee Kuny Kɛw Payam ca mɔc kɛ naath ɛ Mabor. Ca wee ci Mabor cɛ naath cɛ kä lony. Pay ŋä yɔt kä täämɛ wanɛ telephone kun yɛn i̱ diaal kɔn kä nɛ rudun cɛ lät. Mi tɛɛkɛ raan mi wee mi luäŋ yɛn ɛ kɛ cop yɛn i̱ tin kɔn in ti wanɛ mɔ. Mi la ruac kɛ nɛ kɔn larɛ kɛ kɛ wä guɛy duɔ̱p mɔ la duɔ̱p Kuny Kɛw guɛy jɛ. Mi kukɛ la ti kɔn in te kä Walgak di lia̱a̱kɛ mɛ. Tin te kä Walgak ti ci lia̱a̱kɛ mɛ kɛl kɛ ma cuc mi kɛ kɛn tekɛ nɛ te kä Kuny Kɛw dɔ jɛn ka̱n kulɛ ŋa̱c. But ca wee tɛɛkɛ naath tuny Kuny Kɛw Payam ca wee ca luɔ̱ny tuŋ. Mi kɛ ji̱ ma cuɔy. Tin kɔn te kä Walgak görɛ jɛ gɔaa wä bia ŋa̱c yɛn i̱ tin diaal kɔn ɛ thär jiɛn gɔn diaal kɔn i̱ tin cä bi lɔ wä in detail lar ni jɛ yɛn ɛn message ɛmɔ ca lar nɔ. Bi la wä bia liŋ a gɔaa puc wä min ca gɔr ni ca gɔr ca gɔr Muɔ̱tɔt Payam right now. Muɔ̱tɔt Payam ala wä yio̱l kɛ thiaŋ. Wä yio̱l kɛ ala muɔ̱t nuɔ̱ɔ̱ri ci ma dhɔr ja̱a̱ni Muɔ̱tɔt Payam. Kä Uror County. Yio̱l kɛ la wa päl kɛ ja̱a̱ni lo̱o̱y. Ɛ Ŋundɛŋ ɛ wa ci Ŋundɛŋ ɛ lar la lar jɛ nɛnɛ. Bi röm kä da̱k ala ja da̱k ba wee päl kɛ ni lo̱o̱y. Ca wee bi nyieny kɛ bi röm kɛ bal ba wee päl kɛ ni lo̱o̱y. Ca wee cɛ röm kɛ Nyɛbiɛl ca wee päl kɛ lo̱o̱y. Ama bi pat kä päl kɛ rɔ. Ma bi pat kä päl kɛ rɔ. Päl kɛ mi jɛn bi dhɔr lɔɔkä lo̱o̱y. Kä cɛ tuɔɔk ɛn tämɛ la ɣöö mun päl kɛ da̱ŋ. Ala wä yio̱l kɛ thia̱a̱ŋ a jɛn te na rɛydɛ mɔ tämɛ. Ka rɛydɛ gat Bo̱o̱ Cɔr gat di nɔy gɛ kä ko̱o̱n lia̱a̱ ciɛ mari ciɛ mari rɔ̱diɛn kun na. A ciɛ mari na rɔ. Na rɔ̱dun kɛ ɣöö ram mi ci rɔɔdɛ la̱th kɔɔr Salva Kiir Mayardit ci na thuk kɛ run. Gɔaa ni lia̱a̱dɛ a li̱w. A li̱w ram mi ci rɔɔdɛ la̱th kɔɔr Salva Kiir kä ca jiök ji̱n a ji̱n gat di nɔy cu li̱w kɛ duŋ kä ɣöö ji̱n i̱ ba ji̱ ka̱m guɔ̱r Salva. Ci na ruac kɛ ji̱ a thiek Kuoth thiek ŋo̱o̱ thi̱n, Kuoth ca thiek ŋo̱o̱ thi̱n. Kɛ ram ba ciɛn a jɛ ram a bi li̱w ɔ nanɛ rɔ. Ca rɔ nä gat di nɔy nanɛ rɔɔdan wanɛ thi̱n ti̱emnɛ rɔɔdan. Ci lia̱a̱dan pɛn thi̱n. Mi ŋäc jɛ gɔaa kä ci jɛ go̱r ɛ wä bi li̱w wec rɔɔdu. Wec rɔ gua̱a̱ ti thi̱n. Mi ci jɛ go̱r wä bi li̱w wurɛ cu jɛ luɔr ɛ jiɔmɛ wanɛ mɔ bi ba tɛ ko̱r. Bi ba tɛ ko̱r. Kä kɛn kä nɛy ti kɔn nɛy ti ca nɛɛkiɛn ca kä näk kä nɛy ti lia̱a̱ nuɔ̱ɔ̱rä tɛ lɔcdiɛn. Kä nɛy ti lia̱a̱ nuɔ̱ɔ̱rä lɔcdiɛn lo̱w ti ci ŋa̱r kɛn. Kä nɛy ti ca rɔ̱diɛn thop kɛ lia̱a̱ nuɔ̱ɔ̱ri. Loni gua̱a̱m wac wä jɛ gua̱a̱m ti nhiamdiɛn ca yɛ päl kɛn. Ba la wä ca ri mɔlä wä ca raandiɛn na. Kɛ ɣöö cia lo̱k kä ca yɛ ka̱m wä niɛŋ jiök kɛ yɛ a gaatkun a ɣöö tiɛɛt a rɔ̱dun kä lo̱k yɛn ɛ ciɛ lan mi go̱o̱r nɛy namɔ. Yɔa nya nuɔ̱ɔ̱r weu. Yɔa nya lɔ weu ɛ munda mi nani yan jɛ gueth. Yɔa nya lɔ weu. Yɔa nya lɔ weu ɛ dhɔra mi nani yan jɛ gueth. Yɔa nya lɔ weu. Mun ga̱a̱ni nä jɛn cɛ kɛ ram tëë mi larɛ ɣaa ŋal ben bi ga̱a̱ni nä yɛ yɔny bɛ yo̱o̱r yɛŋ dɔɔr. Yɔa nya lɔ weu. Yɔa nya lɔ weu ɛ munda mi nani yan jɛ gueth. Yɔa nya lɔ weu. Bia wä. Ciɛ lat dan nɔmɔ. So jɛn an lar an nɔmɔ ɣöö jɛn. Tin kɔn lat kɛ kɛn kä waat ba go̱r ba rɛ wɛr piny. Can bi kɛn a kulɛ go̱r ɣöö jɛn ba na kulɛ moc kɛ. Ba yɛ moc kɛ ga̱ ga̱. Tɔ lat kɛ tɔ cɛ ruac thi̱n. Mi cɛ loc do̱th cɛ do̱th in loc a wee bi ba jäl. Gua̱a̱ ruac a thi̱n ɔ ci rɔw ni ŋän ŋuɔt a yɛt. And I'm sure. I'm sure. Bul ba puɔt a bi wä tɔy ni ja̱a̱k te kɔn i̱ kuan na la jiɔk kɛ ni kä li̱w ni kä ŋa̱t kä. Nyin ca̱r diaal te kä Jubɛ. Nyin ca̱r diaal kɔn te kä Jubɛ diɛw a jɛ ba ra̱a̱w a nya wuni. Mi ci gua̱a̱r i̱ loc döth cä ruac thi̱n a nya diëëli a nya wuni a nyiman wuni. A nya wuni kä nyiman wuni. A nya wuni ba ra̱a̱w. Ba ra̱a̱w lo̱o̱ ba ra̱a̱w. Ŋa̱c jɛ gua̱a̱ wä thilɛ gat thilɛ gat dhɔaadiɛn ba jɛ piny ba kɛn ni la kir amɛ ci biɛl thil pa la puɔ̱nydɛ ro̱ŋ ɛ lia̱a̱. Cɛ pär kɛ gaat lɔɔkä tëë kɔn tëë ca nä wal mä yɛ ciek a jiök ɛ Salva Kiir Mayardit. Cɛ pär kɛ kɛ ram mi ci biɛl thil pa la puɔ̱nydɛ ro̱ŋ ɛ lia̱a̱. We don't care. Ci nɛy ruac thi̱n. Di̱t nyin nya lɛ̈k wi̱i̱ wa cɛ cop kä Uror County ruac na wala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ja jäl. I̱ wëë kä Walgak payam. Hee, ciɛ mari. Wa, yɔa nya lɔ weu. Yɔa nya lɔ weu, ɛ munda mi nan jian jɛ gueth. Yɔa, di̱t nyin nya lɛw bi lieu. Gɔaa ni jɛn ɛ ɣöö ku thiee, ku tekä Uror, kä Uror cɛn ɛ dap ji̱ thi̱n. A jɛn ɛ dap ji̱ thi̱n, ta̱yɛ kɛl in gat ko̱r gat luaak. Mi wi̱i̱ wä kui̱ län i̱ gat nya lɛw bi lieu, a lar ji̱ ni gɔaa biɛn nɛn bi cor i̱ cuɔ̱ŋ yɛ ciök jiɔam i̱ ya bul. A lar ji̱ bi ciökdu cuɔ̱ŋ ciek kɛ ciök jiɔam mi ca bul ɛ ja̱a̱ŋ ma kuec luɛth. Mi̱eth ga̱a̱cni. Jɛn ben ŋäran nɔmɔ yɛn ciɛ ma dial kɔn i̱ guic yɛn ɛ bä rɔɔdä ga̱r raar ŋot dɛm bul ba räw irun ciɛ muɔlä ba räw bi ba tɛk ko̱r. An kä gat in cuarɛ jɛ päl wee ɣöö gat in nɛ kä rɔ nakɛ rɔ̱diɛn rɔ nakɛ. Rɔ nakɛ na rɔ̱dun. Wee gua̱a̱r na rɔ. Mi wee kän ci kɔn rɔ̱dan näk kɔn kä rɔ̱dan ci dee gua̱a̱r ni jɛn ɣöö dee gaat tëë kɔn tëë mäc thäri jiɛn dee kɛ bä tɔ̱t rɛy kua̱c. Ci dee gɔaa ni jɛn. Ci dee mɛy gɔaa ni jɛn ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Dee dhɔr nani dee ba̱ny nɛy ti ca mɛy rɔ kɛ biɛl jäŋä. Ko̱r nani tɛ̈r kɛ ciöt mi cɔal kɛ SPLA kɛn SPLA-IO. Ɛ pɛl mi cam kɛ ni jɛn a ko̱r ɛmɛ ko̱r jäŋä kɛn nuäär. A jɛn ɛ näk kɛn dɔɔŋkun wal mɛy. Thilɛ kum mi dee ben mi dee dhor dee kɛ cua̱th kä ŋäc jɛ kɛn i̱ dee kɔn in te rɛy muɔ̱ɔ̱n ɛmɔ kɛ caapkɛ. Thilɛ kum mi dee dɔɔŋnä. Thilɛ kum mi dee gaat riɛk raar jiɛcnikiɛn jiɛcni mään i̱ kɛ ɣöö jɛn i̱ ba tɛr i̱ ba pi̱th kä kɛn gaat ti dee dap ɛ wal ɛmɛ rɛy lɔɔkä cikɛ pa̱k cakɛ dap kɛ duŋ kumɛ. Dee yɛn wee te yɛn kɔɔriɛn thia̱ŋni lia̱a̱dun lia̱wä. Mi cia lo̱k ji̱n gat dhɔl ɛma bo̱rɛ ciɛ pa̱r wee wee ca kä nä mäni gatdu ni dhuaal. Ciɛ pa̱r wee mäni ni dhuaal ma bo̱o̱ dhɔl. Ciɛ pa̱r wee mäni dhuaal ma bo̱o̱ dhɔl ëë ca näk ɛ wur jäŋä ciɛ go̱ri bi gat lɔ̱k kä li̱w ɛ tetdu ɛ kä li̱w. Ji̱n gat dhɔl ɛma bo̱o̱r ɛ kä li̱w. Ci nɛy kɛɛl ɛ kä li̱w. Mi ciɛ rial kä la ɣöö jɛn ba nɔm bä la tetdu ba dal tetdu ji̱ ram mi thilɛ ji̱ mäyɛ. I̱ kɛ ba ji̱ kulɛ wä confirm ka̱n di̱t ni confirm yet ŋut di̱t la ɣöö cɔal ji̱ mal i̱ ciɛt. Jiök kɛ ji̱ ɣöö ji̱n guɛny rɔɔdu a gaat naŋ kɛ cäŋ ci nhɔk. Ma bo̱th dhɔl ci nhɔk kɛ ca ji̱ lath ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛ Salva Kiir Mayardit. Salva Kiir Mayardit mi cä rɔ ni dhɔriɛn i̱ Warap cäŋ ca i̱ joc rɛy lɔɔkä ciɛ dee mɛ cop. Yɛn a gat kɛ to̱l ciɛk. Bia rɔ moc kɛ ka̱a̱cni tɛk kɛ kumɛ tɛr yɛn ɛ kumɛ mi diɛn. Ca yɛ lɛni jiɔp bä wee yɛn i̱ jayɛ kɛ mal. Jiök kɛ yɛ gat lɔɔkä mäni di̱t lɔɔkä jayɛ kɛ mal wayɛ rɔ̱dun. Naŋ a gaat ɛ tɔ̱ te cia mislead tɔ naŋ a kɛ. Wiakä Malual ɛ cäät Boor wayɛ rɔ cia jɛ liŋ. Cia jɛ liŋ. Cia jɛ liŋ ci ma bo̱th dhɔl liŋ. Ci wäl nyääk ɛ liŋ. Wäl nyääk bi nɛn cieŋ päl Kiir. Cieŋ päl Kiir dee curɛ dhɔriɛn waŋ yɛn gat köör gat luaak. Kä jɛn payamdun ɛnɔmɔ jɛn dhɔr ɛmɔ curɛ yɛ dup ɛ bɛ thiɛl ɛ kɛl kɛ nya̱k. Kɛ nyir. Curɛ yɛ dup ɛ bɛ thiɛl ɛ kɛl cieŋ thiɛl ɛ jɛ gaat i̱ dap ro̱l cieŋ da̱k. Curɛ dhɔr cieŋ päl Kiir dup ɛ kɛ ɣöö lo̱k kɛ ji̱ thi̱n. Lätdä mi ciek kɛ mɛ lat kɛ riɛk ga̱a̱y. Cu ma bo̱th dhɔr mi cɔal kɛ, dhɔr mi cɔal kɛ, curɛ Laŋken. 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 Cuɛ kɛ mɛn Laŋken hospital. Kɛ nyir kɛ wee lo̱k kɛ jɛ gaat Laŋken. Kɛ nyir. Dee yɛn kɛ la tɔrɔ yɛn gaat lɔkä dee wee mal yɛn yɛn akɛ. Ciɛ la dan ɛmɔ. Ciɛ la dan ɛmɔ bä raw piny ŋän nyandɔ ma lar yɛn i̱ gɔaa cäŋ bä wee wi̱i̱ ɛmɔl bä. Cäŋ bä wi̱i̱ ɛmɔl kɛ yɛn diaal te ji̱ maarä. Bä raw kä bä wi̱i̱. Thilɛ riɛk. Bä raw kä bä wi̱i̱ ba yɛ lɔ dap amän tɔ̱ ŋuɔ̱t tɔ̱. Ba yɛ lɔ dap. Thank you so much. Ciɛ marä diaal ciɛ ner kɛ malɛ bä ruɔdɛ ga̱raar kä malɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Ji̱ ɣän nɛy ti kɔn ti dup ɛmɔ i̱ wa ca yɛ luɔ̱ny naath jɛn a lar kɛ ji̱ kuny kɛ payam mi te yɛn kɛ telephone nɛy ti kɔn ti kä Africa tɛkɛ telephone direct call yat a ga̱r ikä. Wanɛ kɛ wanɛ telephone kiɛn through ɛn kiɛn cikɛ wee rɛy. Ca bakɛ diɛn ca gäk kɛn kä wa tɛn ɛ tia wee wanɛ ma dee yär wä latdä kɛn dee gaat wänä. Ko gaat ŋäckɛ jɛ ka̱n guamɔ nɛy ti kɔn cikɛ nɛ kɔn ɛn muɔ̱ɔ̱r cikɛ nɛ kɔn. Nɛy ti kɔn cikɛ nɛ kɔn ɛn ram mi ci ca wä kɔr Salva Kiir mɛ ti ciɛ randan. Dee kɛn gaat wänä jɛn ɛ cia liŋ pan mɛ ruac kɛ kä Walgak ti kɛ wä nɛnɛ i̱ ba gaatkun juɔc kɔɔr ram mi tekɛ gaat kä Walgak i̱ ba gaat kɛ juɔc kɔɔr. Ruac yɛ lat kɛ kɛn ciɛ kac. Mun ni ɣöö jɛn derɛ tuɔɔk tämɛ. La ɣöö ŋä liɛŋɛ jɛ a gɔaa. Wee yio̱l kär. Wee yio̱l kär. Wee yio̱l kär la payam mi bum kä ciɛnda. Payam mi bum a tet. A la mɔtɔt payam. Mɔtɔt payam mi täm rɛy thokdanɛ. Bi ba tɛ ko̱r ja rɛydɛ ga di̱i̱l ka rɛydɛ ka rɛy muɔ̱ɔ̱ndiɛn ka mun yio̱l kär. Ɛ a liak te cä gua̱ni nyaal cikɛ pua̱t thi̱n. Guɛy ɣän rɔɔdiɛn jɛn thok kɛn wum. Ma tëëdɛ ma ku tëëdi. Ɛ waŋ biɛl wä lɔcdɛ. Yɛn lar yɛn ɛmɔ. Bye for now.